Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan channel kesayangan kita, saudara. Bertambah lagi saudara-saudara kita di dalam iman Islam di Amerika, saudara. Beberapa orang masuk Islam kembali di komunitas Muslim yang bernama Islam Spanish Centro Islamico yang berlokasi di Houston, Texas, Amerika. Luar biasa. Setelah kampanye luar biasa orang Texas, Valentina Gomez, politikus Partai Republik yang berkampanye dengan membakar Al-Quran, saudara. Semakin banyak orang yang masuk Islam di Texas, ya saudara. Kita berbicara di Texas. Seperti yang kita sampaikan ya, bahwa semakin Islam itu dimusuhi, diserang, difitnah, diframing, direndahkan, seperti apa yang dicita-citakan oleh Valentina Gomez ini, yang ingin melenyapkan Islam di Amerika. Di saat yang samalah justru Islam berkembang pesat. Itulah yang terjadi. Jadi seorang wanita ini menemukan Islam ya melalui Islam Spanish Centro Islamico, sebuah komunitas Muslim dan masjid ya di Texas yang fokus untuk orang-orang yang berbahasa Spanyol, itu melalui TikTok, saudara. Luar biasa. 2 hari yang lalu seorang wanita bernama Teresa menghubungi Centro Islamico Islam in Spanish melalui daring, melalui online, menyatakan diri ingin memeluk agama Islam. Hari ini kita merayakan momen yang indah. Teresa, saudara perempuan asal Kuba yang baru tiba di Amerika, menemukan kami di TikTok. Dan hari ini ia menerima Islam bersama kami, bersyahadat. Saat mencari jawaban, ia menemukan bahwa Islam mencerminkan nilai-nilai mereka. Kerendahan hati, kebaikan, dan tujuan dengan mengucapkan syahadat. Ia mengatakan saat mencari kebenaran, ia menyadari bahwa Islam mencerminkan nilai-nilainya. Kerendahan hati, kebaikan, dan tujuan. Ketika dia mengucapkan syahadat, dia berbagi bahwa jantungnya terasa baik dan berdetak sangat kuat. Itulah caption yang ditulis oleh Islam in Spanish dalam bahasa Inggris dan Spanyol. Ini wanita asal Kuba ya. Kuba, bagi Anda yang pernah ke sana, ke Kuba, Kuba itu adalah negara komunis sosialis ya. Sangat jarang sekali ditemukan gereja dan masjid di sana. Tapi alhamdulillah saudara, seorang wanita ini justru menjemput hidayah yang notabene dia berasal dari negara yang komunis sosialis. Kita doakan semoga Teresa diberikan istiqomah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bienvenidos hermanos y hermanas. Estamos hoy muy emocionados de tener esta oportunidad de darle la bienvenida a la hermana Teresa al Islam. Buenas tardes, Teresa, ¿cómo le va? Muy bien, gracias. Qué bueno. Y pues nosotros conocimos a la hermana Teresa por TikTok, ¿verdad? A ver, cuéntanos, ¿cómo es que nos encontraste? Bueno, los encontré, estaba en mi para ti y literalmente me salió una chica que es musulmana y me llamó muchísimo la atención. Dije, me pareció demasiado curioso y me puse a investigar un poco y la verdad es que dije, ¿sabes qué? Quiero esto para mi vida. Eso, qué bueno. Y a ver, ¿y usted dónde es? ¿Y por dónde te encuentras? Y sí, a ver, cuéntenos a ver un poquito de su, antes de llegar a este momento, sí, Oh, o sea, un poquito de usted, sobre usted. bueno, yo soy cubana, pero vivo en Rockford, Illinois. Ok, Soy creadora de contenido para TikTok. Pues ya. qué bueno, qué bueno. Pues mire, como ya hemos hablado un poquito y le expliqué sobre qué es el Islam, es bien sencillo de cómo uno puede abrazar el Islam. Es nomás declarar 2 frases, que es atestiguar que no hay nada ni nadie que merece la adoración, excepto Allah, el único Dios, y que el profeta Muhammad es su último mensajero. Bueno, entonces, para no gastar más tiempo, vamos a hacerlo. Lo que vamos a hacer es, vamos a hacerlo en español y después lo hacemos en árabe, bien despacito. Y Ajá. algo curioso es que aunque uno no sabe el árabe, Dios nos hizo esta declaración en árabe muy fácil para pronunciarlo. Pero lo vamos a hacer despacio, ¿ok? Pero primero vamos a hacerlo en español. ¿Listo? Listo. A ver. Yo atestiguo Yo atestigo que no hay nada ni nadie que no hay nada ni nadie digno de adoración, digno de adoración, sino un Dios, Allah. sino un Dios, Alá.
y yo atestiguo y yo atestigo que Mohammed que Mohammed es su último mensajero. es su último mensajero. Y yo atestiguo Y yo atestigo que Jesús que Jesús es un mensajero de Dios. es un mensajero de Dios. Alhamdulillah, listo. Eso es todo. Entonces ahora vamos a hacerlo en árabe, bien despacio, ¿ok? Repite conmigo. Okay. Ashhadu Asharu an la Allah ilaha ilaha illa illa Allah Allah wa wa ashhadu ashhadu anna anna Muhammad Muhammad Rasul Rasul Allah. Allah. Takbir, Allahu Akbar. Entonces con eso ya has entrado del Islam. Felicidades, hermana. Demasiado emocionada. Sí, ¿cómo se siente? Oh, no sabes, tengo el corazón bien latiendo de bien fuerte, se siente muy bonito. Di waktu yang sama, Islam in Spanish Centro Islamico juga kedatangan saudara baru dalam Islam, seorang pria pemuda bernama Miguel, berkunjung dan bergabung dengan kelas pembelajaran Islam di Islam in Spanish Centro Islamico. Dia bercerita bahwa dia telah mempelajari Islam selama beberapa bulan dan dia merasa benar-benar disambut oleh semua orang. Akhirnya dia pun mantap untuk memeluk Islam di Islam in Spanish Centro Islamico, saudara. Repite conmigo. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Eso es todo, hermano. Que es la parte en árabe. Okay. Dios te bendiga. Ahora, ¿en inglés o en español? En inglés, para que. I bear witness that there is none worthy of worship except Allah. And I bear witness that Muhammad is his messenger and servant. Todo, hermano. Felicitaciones. Ya, itulah saudara yang terjadi di Amerika. Ya, kita doakan semoga Islam in Spanish Centro Islamico dan juga para pengurus dan aktivisnya yang kebetulan juga sebagian besar mereka mualaf ya, orang-orang Spanish yang masuk Islam, seperti Raul Egusta ini yang gondrong, kemudian yang tadi yang membimbing syahadat Teresa tadi adalah Alex Gutierrez yang juga merupakan seorang mualaf yang menjadi aktivis dakwah di Centro Islamico untuk bagian orang-orang yang berbahasa Spanyol, saudara. Luar biasa. Kita doakan semoga mereka istiqomah. Amin ya robbal alamin. Dukung terus channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.